E proyecto yama Futbol Escolar Damitas. E ta un proyecto grandi por lo menos mas cu 3 aña, pero ya cu continuacion ta e aña aki nan. Ta basically FIFA Women's Development, ta actualmente mundialmente ta hinca mas tempo riba e parti di mucha muhe nan. Concientisa e mayornan cu e futbol femenino, ta cual cu ta creciendo ultimo aña hopi, cu tin hopi posibilidad nan cu mucha nan awendia por crece den mundo futbolistico femenino. Nos tin 5 scol, cu mayoria tin 10 hungado, anto esey ta bo bisa 150 mucha muhe ta participando den e evento aki. Nos haciendo cu docentenan, nos a duna un curso, un light curso di license, pero actualmente eigenlijk de C-license ta mas vigente, pero na e nivel toch di D-license di un colega di mi cu yama Epi Albertus. Tambe na e safeguarding, pues awendia safeguarding ta hopi esencial den mundo futbolistico, pa nan sa kico por y kico no por, y esey nan ta gratuito. Y mayoria ta meneer school lichamelijk leerkrachten y algun voluntario. Y nos ta haciendo uno cu Ibisa, mirando cu ya parti di escolar ta cay bou Ibisa. Den caso cu nos a sinta hunto cu nan aña pasa, dos biaha, ey cu trobe e conversacion ta bay bin. Esaki ta comienso, pero nos a pidi nan pa pone constantemente riba nan schema pa otro aña, kiermen y m'a pidi manera scol habri, pa sobre e mes continuacion. Continuacion ta primordial di mi parti, cu esey ta esencial. Y asina tambe pa concientisa mayornan pa ora e acerca un team den un bario pa e por cuminsa. Ta on the week, dia 5 nos tin dos sorpresa grandi, cu e manera m'a splica, pero mi no kier divulga ainda. Ta nan ta biniendo, laga nos bisa nan nos bisa tira, nan ta biniendo hunto cu seleccion di Aruba. Back cas, esey tambe ta sorpresa pa muchanan, cu nan tambe wak dos futbolista grandi di Aruba ta presente y esey lo bay bira nan vision pa yega e Eredivisie di vrouwen. Y si tur cos bay bon, 26 di juni ta finalisa. Mi ta invita mayornan pa dia 5 di juni, sowieso, mirando e sorpresa cu nos tin muchanan. No bisando cua hungado nan ta ainda, pero e vision ta einan. Y dia 19 tambe di continuacion y dia 26 ta finalisacion. Ki ora? E wega ta di 2 or, 2:30 tardi pa 4:30. Nos ta usando eigenlijk awe un cancha, pero tambe dos cancha, anto despues 4 or tambe un cancha.